Dyna ddigon siarad ymlaen yn i gerddoriaeth. Fi fan hyn y Maes-B ar nos Fercher, a dyma yr Angen. Mae Angen yn band decent. Yr Angen yna. Dwi'n edrych ymlaen i weld beth sydd ddod gen yr Angen. Dwi wedi heb di weld yr Angen yn fyw eto, ond dwi'n edrych ymlaen i cael y cyfle cyntaf heno. Dylse fi fod yn set reit dda. Mae'n hapus nawr i war y Boi Bach Skint. Mae ffawr wyth yn credu anna. Stafir yn gweddi, yn cwrdd ran. Y cys mewn trws, yn methu cofio. Y stafir yn excuse a nawr wyth yn credu anna. Yn methu ffynd o gweddi. Mae'r album mas wythnos mis nesaf. Mis nesaf, yn Medi, ie. A fi'n ni'n mynd mas gyda'r Rodi a sbysebu hwnna. Ni'n ffilmio gyda y lle sydd ar S4C. Yn neud caneuon newydd dyn nhw. A gobeithio lot mwy os ni'n llwyddiannus, felly diolch. Mae'n hawdd i dod, ond yn oriau ni cynt. Mae'n hapus nawr i weld y Boi Bach Skint. Sy'n cerdded gantaf. Edrych mlaen i weld yr Angen ar daith. Reit te, pwy sy'n nesa?